aba gusiba minto nande mbia chinga kichingie nche gongoro kwa mwani matoke kusebana na pedla bono lero ntagete nkwanira omusubati okuruku chane tiongera women rep ya Kisii County ntaete gotenga ngwato etoboso kwa banene igora samatanga mumuromino egente getanga nitaete goteba gusineke ekira matanga amumuromo abo chane tiongera agenderete abarai yani vijane vya boda bamuraba bangaini bagusi mbabwate keumbe boda gusiengi Kisii County na Nyamira bakamanya kuwebeka namo kuruchinse muchonsi cyagusi bakubaka namo egere barobelie ngakiba kwaligania spokesman gosomonogere bomo gusi Simbarati nando yore the next governor ya Kisii County onekere bachamo bakaikange vijane 3 goseneli buine lakini ntikana atavera 3 ekere bachamo boda nechipigipigi cyabo bakuruoro bagacha matangari lakini barenge mbarabara alia baganyetenga ki ngayomora yakuruera kuru ngaye gavana yaite kuruera kuru 2022 gavana yaito Simbarati egere tumwaliganie tomokobe guchia matanga bono rinde bakabera bakonya kurigerera goro mate moino bakuboranga omonogereto na cheike gavana yaito ngochare bakumete babwate wasi eba atiengia omweshimiwa Simba gaika ekeraika bakaminyoka bakairiria tabago kulira gwakachiwa ni gochia bagote omonogeri gaki karibu goikira mora intwa maite gosengo ikole mbia mona sogoika tigatoko kobe bakomokoba rende guchia matanga ekere bagenda iribono bago soali na enoro chabantu elibuine kera bago soige sabantu bale 300 na boy buraburwe ko machikoba abantu bakuminga ngiye kenande kiaba bono ibiasara bikorate nena amakonda abantu ri watari konda abantu bakora kuminga ngiye kiaba kumbe ngaba nogosoa bono kera ngaba nasoa abantu rinde buraburwe nako bachane tyo kumako mukiri kondo ogochaka goteya abantu goteya omweshimiwa aratinga ngankyo gosariria matanga mumurominto musariria matanga mumuromino muntu tayo aje chane tiongera ntoko maitenga you have that tendency nubwate chingenje cyoko genda kwasaria matanga abandi bono nae paka gwachirgo saria mumuromino nayo naleta gokombo chiguni kwachiakana kwagenda na chiro kya matanga muntu tayo nyako kobuli ayo kogenda kwa kane biche kwa batenga ogerera mangi ogerera goseningo ogerera ongwaye buno narete bono kabuka ngarati na bakora na arati na tamaitenge bijana birimbi moganyete bimokobe gochia matanga nene rachite goikaiga ke okonyora bakomotenga aya ba kwanza bakomotanga nenjera gochio bono gale ko bakani muntu ndibwensi nabwate right yo koenda matanga arati igale gochikorera emobasi omwabo egakogera arati nere bunale spokesman ya gusi nere Simba yabo basi igale gochikorera omobasi omwabo oyore mumuromino aya jane igobono ekera abantu bagoshangiria gavana yabo next spokesman yabo pokongu mboyo borororo igobono ntate gote jane tiga aye etabia yao bwate gosaria matanga tigagwetiema guchia Simbarati aye igochorire gusi igoira Raila Odinga ohetwa masikani omweshimiwa Raila Odinga hasa masikani alia hagateba gusinga gaki nchorero musubati oyo ekekogerae igosogete guchia alibogere bagusimba gotetinga aya agenda alibogera sogete igo bakwete chikura hasa masikani omweshimiwa Raila Odinga igo bona magane uchaka kungaineringa ngarati ochire gosari no enanyo goteto bogaba nobo eibono abo gwagete gwachete zero kentonke waskoete asenga njobone approach ya onembe yarenge aga isikwale koratenia matango te anto aya omweshimiwa ikira omugaba no monogeri tubo bagusio ikira igo mono kakiti gatora mukaribisha abantu tenena omugaba nasoe bona abo kwale ocha konyora maskani lakini toikomuka gosarie bintu byonsi ochake gotera abantu ngangangyo gosaria matanga bono anyondria arati toka ngosaria renga matanga bara abantu bokanga na bamu minyogeti lakini abantu renga kibata mu minyogeti ngakibata mo kaniti
iko mano tete gote inga ka kinyo gotete go choru the next term as a woman rep etam ya wao mweli Kisii County. Number 1, siko mheshimiwa Simba Arati asuku moigwa gwaturu yani tama na hande ikasale mukwani na mokabere mo nyenyekea omocha ningangu etie more kiroge kitoko kerora pi no nya Raila na mochana kwanza ebono na moigwa ngae moke nomination na Raila bogama nobu onyo no bogama no tete borbo I want to tell you for free nga borbo to konyora pi bona abu tete kogenda kama pe moju kunya goliga ligwe nomination ya sangao lakini isoko changa nomination yoko changa mchujo ayana Simba Arati my friend iko ayeka ukoli akako Arati akukolichani akwa kirense ngamu paka nanda bantu bakuminga kikiaba pake busa imoke ikonta teko tenganyo kotete kogendera ko be leader Gusii nanda maskani alitwa eto mheshimiwa Raila toka koe kura asengenja ai kwatakero tene na aria soso gete ko chioma bei no to koigwe to gasogete ari no kwatakero tene like onyo kotete kogendera koba woman rep ya Kisii County madam. Number 1 sika Simba Arati. Number 2 muunge mkono 2022 eka kogera na rogo chakoba bwanja. Number 3 ekerogo cha Gusii nyenyekea na ekerogo koigunga Arati ngochara sete trosie ground mapema umweshimiwa ika onyore ground nkebete nchetindo gotenga ngosina Arati ontomo gosina nchengo gotebi hike maene kelikero esenge jonere the next governor igasa bono na Arachire na ara goteire ke maene nche ngoro kubana na pedla